Ond y corau fel arfer sy'n dangos i doniau yn y rownd ola yma. Mae ennill cyfanswm o 10,000 o bunnoedd neu beidio yn pwyso ar ysgwydde'r cantorion nesa 'ma. Odyn wir, a merched Glyndŵr yw'r cynta i gystadlu heno. Maen nhw 'di hen arfer ar llwyfan yma gan mai nhw sydd wedi cynrychioli Dinbych a'r cyffiniau ers dechrau'r gyfres. Fe enillon nhw deunaw o bwyntiau am ganu ar y traeth yn y rownd gynta, a deunaw eto yn y rownd gyn-derfynol am ganu Dwi'n Ame Dim. Felly sgwn i shwt newn nhw heno. Dyma nhw felly i ganu Yr Un Hen Le, Ferched Glyndŵr. Rhaid i ti newid dy hun.